Si tuviera que elegir un arrocito para mi próxima comida, sin duda alguna elegiría este. Un arrocito rico y muy sencillo, meloso de pulpo y gambones. Venga, pela unos gambones y guárdate las cabezas. Después ponle un poco de aliño de aceite, ajo y perejil al pulpo y a las colas. Raya tomate y cebolla y pica el ajo. Saca el jugo a las cabezas y deséchalas. Después vuelta y vuelta a las colas y al pulpo. Trocéalo y prepara el sofrito con cebolla, ajo, pimentón, tomate y agua. Cuando reduzca fumet, azafrán, arroz y casi al finalizar la cocción las colas y el pulpo. ¿Listo?